Good evening, sir, ma'am. Sige lang, kaula mo diya. Shout out sa inyo. Kalamig, naglaway ko. Shout out! Shout out! Ay, mo po nila diri siomay, hotdog. Fishball? Fish flat. Fish flat di ay. Oh, quick quick. Pastila ni fish flat ako ko na orient. Nining sa Manila. Atok kan tok nining ni. Atok quick quick ni. Oh, quick quick. Tok nining sa Manila ani. Dynamite. Dynamite. Ako yawan. With roll. Squid roll. Tempura. Tempura. Sus karon pa ko kabat ka anya ning nani man ini. Alay mo diri sa Boulevard. Anligo sa atong quick quick. Lagi pod. Barato. Kasi nga wala ning ngalan nga specific ni one. RD Street Food. RD Street Foods dito sa Boulevard, Sami City. Amis. Ay, kalami. Sus, gigutom dyan ko pero dadayet man gugo guys. Ay, pas lima mo, sweet kisila. Oh, yeah. Sige lang, padayon lang magkaon. Thank you. Lala, sige lang, padayon lang. Hindi makita sila ma'am, sayang. Alright, thank you. Maying gabi vlog lang ko gamay kay Ras. Alright guys. Let's go. Hello. Sa A. Shout out. Sige. Sige nga na tindahan na sir. Kon. Amay. Amay? Balot store. Amay balot sir. Okay. Oh guys, napod sila yung Andre. Tagalog, lagi part. Joke lang. Muna Ruben. speed roll. Ha? Proben. Kani? Okay, mo po din. Sa page mo sir. Kani? Ah. Sa YouTube. Same na lang barigya guys na dito lang ako nalibago ko dito sa sa mga puti yun kasi di ko na encounter to dati na sa Manila ako kaya ito dito lang pala ito. Balot. Oh yeah, shout out kila sir, kila ma'am. Yuhu. Hello. Balot Fire. free wifi. Ha? Balot free wifi. Mo ba? Oh. Ito Kuyawan. na yan sa Samis. China all. Okay, kayo. Okay kayo, sir. Yeah, thank you so much. Salamat po. Wala pa yung balot sa puti, 18 days. Thank you. Salamat, sir. Ngayong gabi, sir. Unsa po ni mong pangalan, sir? Ice cream. Ice cream. Wala yung ngalan ko, no? Blanco ice cream sir. Unsa po yung mga flavor ng mga ice cream nimo, sir? Avocado ra karon sir. Avocado. Mo din yung mga apat. Pila ko pila po diri, sir? Tag 30 din 25. 30 then 25. Oh, yan barato ra kay na diri, guys. Kay wala na tag 5 sigurong ice cream para sa unang panahon 90s pa nga. Kada bitaw. Wala na to sa una, guys. Iba na generation karon, guys. Wag mo niya, mo din yung contact number. Oh yeah. Kani guys, contact number ni guys. Seller na ko na sir avocado mango. Best seller ang avocado og Mango. mango. Okay. Asa ka, sir? Taga annex ra sir. Okay, Lord. Singalan, sir? Friday. Raiden. Oh. Shout out kay sir, ha, taga Annex. Okay, sir, salamat kayo. Maying gabi ni mo dia, sir. Manghipos na ka, sir? Purot na? Ay, hindi na purot. Okay, manghipos na si sir. So, mo po ilang mga same product diri, butchi, siomay, og tokneneng or katong kwek-kwek. Sige, sir, thank you. Good evening. Sige lang, padayon lang mo dito. Okay na yung vlog na ko? Okay na yung vlog? Good evening nila, ma'am. Hello. Ano pa shout out, ma'am? Ano sila? Ano pa shout out, ma'am? Ala, kani, wala. Okay, guys. Hello, sir. May gabi, sir. Hello, to naman diya, guys. So. Ang dere balot sa puti. Pila ka days? 18 days. Okay. Aga ko niya. Ni. Ay, do. Pila na po ni ma'am. Sige lang, okay lang, may problema. Makita rin ni sa YouTube. Oh, yeah. Pila na yung balot, ma'am? 25. 25, okay. Ano ba? Tanaw lang. Muna guys, dire balot 25 pesos. Muna di pinaka taas nga price karon. Sige ma'am, thank you. Dali ra nakabalin diri o lahi po ni. Lahi po ni. Grabe na dia dana mo dapon diri. Hala, dali ra nakabalin. Guys, murya po ni Brianna tapos ni Dodong King. I don't know og katuning sakuta before nga kuan pod. Then lagi mo po niya guys. Isaw o butchi. Okay. Yes, sir, shout out. Oh, yeah.
Tinapos sila yung buko juice. Tila na sir, buko juice. Tag 10. Okay. Napay tag 10 na di mo haundre guys kay mura mo haundre ka na daghang kig mga palitanan dili ko ng mga buko juice or juice. Okay, thank you. Shout out kila ma'am. Oh, mo na improvement kay daghang mga haundre. Okay. May gabi ma'am, ninyo sir. But guys, mo po ni dire balot sa puti 18 days. Naka 25 ni ma'am. 25 gyapon ang price. Same bra, din tapos sila yung buko juice. Okay. Anawa guys, so daghang kigap. Di kayo nung daghang tao ron kay weekdays, I don't know og sa mga weekend daghan. Atas may palangga. Og diri guys, ay at dito guys. Whoops. Thank you. At dito guys, mayong gabi, good evening, magandang gabi. Dito sa may CJ Pares, Anli Rice, kalami, Anli Sabaw, wow, kalami. For only 100 pesos, wow ha. Mayong gabi sir, shout out sa imo sir. Shout out, sir. Pa-close na mo? Sige, super siya, shout out. Shout out. Bibing ka ni Loloy. Ay, pa-close na ka sir? Di pa. Ha? Sure, shout out ma'am. Okay. Shout out, sir. Okay kayo. Mo yun siya. Tino yun eh. Oy, kalami basta. Usa nga sabaw ni ma'am? Pares? Pares. Kurot na ni. Ah, kurot na kayo. Walang sabaw na lang yun. Kurot mo din sa sabaw. Gutom pa na. Kaya balik-balik kung gusto na. Wow, kanay kusog yung ganyan kay balik-balik ka customer. Kaya sa mo ma'am? Taga rin nila. Hindi na po. Sige ma'am, thank you. Lang. Sarado. Clean lang. Hi sir. Oh, dagang mga on guys, so. Ang Bisaya meron ko pinakalit na dito. Sarado na mo sir? Ma'am? Ah, okay, sarado na sila. A few moments later. Kani guys, manag kaning dugo, isaw, then manok, hotdog and barbecue. Okay guys, kani close up ay medyo ka na diri. Gamay-gamay na. Oh, napay itlog guys, so. Kani saan siya ma'am? Batchoy. Batchoy. Ay guys, may batchoy. Chicken batchoy. Wow, kalami. Kung tugnaw, manait kanon kay kuan. Mo lagi ay. Aron mainitan ba, mawala ka bugnaw. May naman sila nga request ka ng street foods daw. Sige, kay may gali kay dire ra pa street food rin. Apik la rin pero mas daghan magud diri kung pares lang. Kaya ba nasa abroad wala uli-uli. Sige lang Jollibee. Imingaw na sila. Mingaw lang mga fishball, quick. Lagi. Sige ma'am, thank you kayo ma'am. Salamat po. Pili ka ni si Sir. Say ka ni mo Sir. Oh yeah, peace yaw. Say ka ni mo. Dugo. Ah, dugo urot na. Kani balot ni. Ay, pa shout out Sir. Shout out sa mga batos na ko sa Judisay. Ha? Sa Judisay. Asa rapit na? From Yopyol, from Bitoon. Bitoon, Clarin? Rira sa concert, sa dapit sa Mulsi. Ah, okay. Sige sir, thank Thank you. you, sir. Sige. Kusga daw. Kusga lagi. Hindi nga lang. Labits TV sa YouTube. Bago, di ba ako sikat, ma'am ha? Sige, pingita. Tuwara, sakpan. Siya ani? Aman na mo lang tao. Wala ako pa na i-upload. Maganda pa ko. Pwede naman. Wala pa. Di na ako mag-upload. Welcome to my vlog. Thank you! Wala pa. Balot! Ayan o. Missy go. Kailan, go lang. Sagit guys o. Alright guys, it's end of my vlog na and I'm here at Boulevard, Osamis City. By the way, this is Ronald Saluta and aka Labits TV from Osamis City. Peace out! Like